Nanghihina kung minsan. Nagiging bugnutin ako sa mga bata. Pagdating ko sa bahay, gusto kong kumain, wala po akong gana. At saka, hindi po ako makabawas ng tama. Kaya sumasakit po lahat ang mga balangbang ko at marami pang ibang nararamdaman ko. Ay, isang araw po ay nakinig ako po sa radyo kasi mahilig po ako nakikinig sa radyo po. Nandyan po si Sir Orly. "Doktor," sabi niya, "marami pa kayong pasyente dyan sa labas, naghihintay po sa inyo." Nabanggit po si Doktor Glenn Soriano po, na palaging ikarma ang sinasabi ng mga pasyente na naririnig po. Para mag-interest kami dyan po, yan na po siguro ang gamot na hinihiling namin na makatatambal po sa aming sakit sa katawan. Sa more than 2 weeks na paggamit ko po ng Ikarma, naramdaman ko po na gusto ko nang kumain. At parang sumasakit po itong mga balangbang ko na gusto niyang talagang pilitin ako na magbawas. Nung nakabawas ako, ay nakaginhawa na ako. At saka itong mga sakit ng katawan ko, yung mga maging bugnutin ko, gumaan po ang pakiramdam ko. Mula noong na-meet ko po ang Ikarma, hanggang ngayon po, Ikarma na talaga po ako. Mahalagang paalala, ang Ikarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. DWIZ. Matalinong pagtalakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Maabig, magayaga, maaligwas, tan masantos ya kabwasan ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel na sayan programa tayon Orly in the Morning. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo, nga dumdumngeg ti daytoy nga programa tayo. Sapay koma, adda kayo iti nasiaat nga kasasaad tatta nga aldaw iti Biyernes, petsa 20 ed bulan na Pebrero, taon 2026. Good morning! Magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat. Kantabay tayo ed technical side, hi Ka Edwin Inong. Amigo yo, your one and Orly in the Morning. Nakaulop yo ed pangiparungtal na saray manonaan iran impormasyon, balita ya nagagawgawa ed kaliber-liber, diad saray kabangibang iran munisipalidad ed luyag tayon Pangasinan, kabiangan met lay apat iran probinsya. Dia ed Rehiyon 1. Aray manonaan iran impormasyon na balita ed sayan programa tayo. Ilog ko, aroen ko, ilog ko, bilayen ko. Abayag la ya, ya programa a pinabli mi ran dumerengel. Et napapaulyanan labat, anggapo may tatawagen tayon continuity. Dapat consistent komon so gobierno ed saya. Diad arum ni ra ya impormasyon, balita, headline news tayo. Mantutumbukan so oil price increase. Ayay itatagey na presyoy gasolina, aray oil products. Anto kasi epekto to lamet ya ed ekonomiya tayo? Pero anggaman ontan ya atagey, manatagey a manatagey so gasolina. Enjoy so panag-rides. Makasama mo diyan si Roberto Nimer na pasayaw-sayaw na nagmomotor. Enjoy na enjoy niya ang pag-rides. Stress reliever, atateng agagi mi ra, itay pan-rides. Basta ingat-ingat lang, hindi naman nakukuha sa pabilisan yan. Kailangan ang pag-rides ay hindi po race o pabilisan ng takbo. Kailangan diyan pa-relax-relax lang. Tulad ni Roberto Nimer na pinasasayaw niya ang kanyang motorsiklo. Ayan. Balitad negosyo. Tan arum ni ran impormasyon, balitan nepeg yon nakabatan na pinawiran pakaasolan na aral, aliwan panderal. Pakalaan tayo na inspirasyon, aliwan konsumisyon tan alta presyon. Kanyan no wala raratay reactions yo, wala bilbilang iraratay gabay yon itawag, imano, ipasabi no anto raratay nanaamingaw yo rad tan ya siniswitik iran kagagawa ed kasiksikanan yon opisina, sangay na gobierno, departamento, tan ahinsia na gobierno, o diad kabarangayan yo. Sarag yo raratan ya ipasabi, idalem ed sayan programa tayon Orly in the Morning. Pagawaen tayo so pulaing ya makalamet na ontan la ran reaksyon tan aksyon ed saray makanepegan. Balita met ni ed politika. Politila. Politipot. Wadtan lan amin iraratan. Pero onang tipaya ay tani, oil price increase la lamet. Maganggano met pani met so gasolina. Wala ra may gasolinan sengaw ya kuanda, aga ombayag. Abalang mo no maples so calibration to et napno la. Kasumpalan to, "Full tank na, sir," kuanto. Kinmog, kinaaka ni akasakey kilometro, wala lay gulis ya tampol. Grabe, awa. Kapigan lambegat, nen agew na Martes, binulaga ti la lamet na saray panibago ya itagey na presyo na saray petroleum products. Say gasolina, inmatagey na piso ya 1.20. 1.20, 1 peso and 20 centavos per liter. Say diesel, 60 centavos. Kaiba lay petrolyo. Aya ginmapo la tan manlapud samay bulan na Enero, ya inmabot la ed 7 pesos so intagey na say diesel, legan balet ya 5 pesos so intagey na gasolina, tan 4 pesos so intagey met na say petrolyo. Say problema la lamet ed saya, wala lamet so nanenengneng, wala lamet, kuanda, ya nayarin onatagey la lamet, aya mantotombukan so presyo na saray oil products ed saray manontombuk iran agew. Kada ontagey itay presyo na oil products, sikatayo ya apektado, katayo ra ya ankekelag, mamairap-bilay, diad middle class so apektado, atateng, agagi mi ra. Wadtan ya manrarali ira ratay transport group ya onkekerew ira na sararatay kaaruman ay pasahe. Aray reklamo met na saray pasaheros na onlulugan ed tricycle ya overcharging. Say rason, atateng, agagi mi ra, et anggapo met so naaalmo da ed pampapasada da, lapu lantid atagtagey so presyo na gasolina, matrapik, tan amayamay ya kakompetensia lautla ed sararatay kolorum. Panon mon bilayen so pamilyam no kakarampot lambengat so nanaalmom ed panagpasadam? Datdaiset. Panon mo ni ya napaaral iray anak mo? Panon ka ni ya makabayar ed saratay bill mo ed kuryente, danum, tan siyempre, say taganoy laman panangan na pamilya? No araratan, atateng, agagi mi ra, onaatagey ya amin iray sasaliwen. Chain reaction la tan, no tinmagey so presyo na say oil products, sigurado ontombok met lan ontagey iray presyo na manonaan iran sasaliwen, ontan la so domino effect to tan. Ni sakey kilon karni na baboy, onabot ed mga 350 to 370. Pati manok. Ay, no man-noodles ka met lan man-noodles, apektado met so abig laman mo. Ta siyempre, say noodles, sabawan mo la na amayamay, sikato met la may panaapagan na pamilya. Pero say epekto to tan, sakit. Apektado so abig laman, atateng, agagi mi ra. Kanyan aya la, mandenden la lamet so irap, ta ni wadta la lamet ya aga ontotonda iraratay giyera ed Middle East, Gera ed baetan na Russia tan Ukraine, gera na say Amerika tan Iran tan Israel, et wadtan la lamet ya nasisigen-sigen so bansan Pilipinas ed sayay bansan China. Wadtan iraratan ya tension. Kanyan apektado tayo, atatey agagi mi ra. Natagey ya so presyo na sararatay oil products, mantotombukan met la tan ya onatagey so banonaan ya sasaliwen ya atan so mampapairap ed sikatayo. Anto kasi so plano met, kanunotan, odino programa na gobierno, ta pian napalemew so onyan sasakbaten tayo ya irap? Aaruman da met ni. Aaruman da ni so problema tayo ed panamegley na saratay malaknaban iran korupsyon diad interon bansan Asia, interon bansa ed Asia, number 3 so Pilipinas ed saray sankakorapan. Et say ibaga na presidente, ibig sabihin niyan, hindi pa rin tayo talagang korap dahil hindi tayo number 1, kuanto, ya agay la tan met ey. Maong ed sararayan opisyales. Ta say kuarta, singa sa subol ya onsasabi ed sikara. Legan ya sikatayoy kaskasian ya mantratrabaho ya mambabayar na say buis. Amin la. Amin lan gagawaen tayo et nunotan da lan buisan. Pati iyatot mo, no nayari, walay buis to la tan. O, manggawa la lamet na ontan la tan ya malaknaban iran strike na saray kabiangan na transport group. Say gabay da lanti ya tagey met so pasahe. Ay, panon tayo la? Pigara kasi so nanaalmo na sakey a tricycle driver, atateng, agagi mi ra, et no talora, anggad lima ra so anak to nia. Manon to ni kasi ya legpeten tan bilayen iraraya. No sikatayo et mangkuranges ti la ed ontan la ya mandenden ya irap. Kanyan ag ti met napigilan ya onatagey so krimen. Sikato tan so sakey met ed saramay rason, proximate cause no akin onaatagey met so krimen, lapu lantid sayay mandenden lan mandenden ya kairapan na bilay. Pero ontan labat, anos lang, kapit lang. Atagtagey so crime against property, malaknaban so iligal ya droga. Pero despite ed sarayan kairapan tayo, wadtan met ni ran sinsia ya mansusugal. Ta walay ilaloan iran ayuda. Ya sasamantalaen met na saray politiko. Walan tilay 30 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan. Panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Siyempre, no ontan ya may impadueg so trabaho, kayod kalabaw ya tatawagen da. Ag tayo naiwasan ya ombagsak so immune system tayo. Mainomay tayon nakesawan. Siyempre, ed sararatan ya paniirap tayo, onatagey so blood pressure, onatagey so blood sugar, amayamay virus, toxic ya lamalaman tayo. Pero aya et kailangan ya natambal iraratan odino pabiskegen tayo so laman tayod panamegley na satay Pau de Arco capsule. Sakey ya ya immune system booster ya mampanormal na blood pressure tan blood sugar. Siyempre, no ontan lan impadueg ya trabaho, ansakisakit so lamalaman tayo. Aratay ula-ulat tayo et ansakit iraratan. Kailangan pahirin natin, magpahid tayo ng Pau Liniment. Yung mga mayroong body pain, rayuma, arthritis, at pangangalay sa lahat ng sakit ng katawan. Madali lang po yan. At malulunasan yan sa pamamagitan ng Pau Liniment. Mararamdaman mo po ang epekto na nanunuot hanggang sa kalamnan dahil sa taglay nitong Sikapmo Extract. Dahil sa Pau, walang aw sa Pau. Magpahid na tayo ng Pau Liniment, Pau Liniment, Pau Liniment. Dahil walang aw sa Pau, walang aw sa Pau. Hey! Pau Liniment, Pau Liniment, Pau Liniment. Sa bawat pahid ng Pau, oh, wow. Ika'y mapapaw. Sa Pau, mapapawaw. Sa Pau, dahil walang aw sa Pau. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Time, it is now 6:34. That time check was brought to you by Eternal Crematory Dagupan. Eternal Crematory offers an affordable and convenient way to honor your loved ones. With our modern cremation and columbarium facilities, we follow strict sanitary protocols to ensure the highest standards of care. For more information, visit Eternal Crematory, located inside Eternal Gardens Dagupan, AB Fernandez Avenue West, Dagupan City. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatey so 99.9% ya bakterya and virus tested. Bilib iray eksperto ed Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang panlaban ay Pau Liniment. Mabisa ang Pau Liniment, may Sikapmo Extract ingredient. Mabisa ang Pau Liniment, mag-Pau Liniment. Pau, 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 Pau. Walang aw sa Pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. Extra magic, wag mag-panic. Dahil may Hulog Uneasy, strong and mas gumagaan. Promising fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay. Nanlapo ed number one Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart! Smart dishwashing paste ko. Smart. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Smart. Tanggaling for everyday. Ontan no say dishwashing paste et Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing so sebo tan bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linis so kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Uy, suki! Manaanap kayo na mamuran sasaliwen? Malinis tan sariwan panangan para ed agew-agew ya ponsian no walay okasyon? Walay suggestion mid sikayo. Gali la ed Macador Market, ya diman makasaliw na mamura, sariwa, tan malinis ya sasaliwen ya karne na baboy tan baka, manok, sira, pising, tan nandoroman rekado para ed panangan. Narumog yo met ed Macador Market so saliwan na dry goods, groceries, panangan, tan wala met so lakoan na prutas. Anto ni sirin so alagaren yo? Gawa yon nandoroma so ponsia yo agew-agew ed Macador Market. Lukas agew-agew so Macador Market, manlapud alas 4 ed palbangon anggad alas 8 ya labi. Bisita ki la ed Macador Market, Galvan tan Zamora Street, diad downtown ed siudad na Dagupan. Ang flying connection ay isa sa mga ipinagbabawal ng RA 7832, ang batas na nagbabawal na magnakaw ng anumang mga power line materials na kung saan ang isang napatunayang lumabag dito ay maaaring makulong at magmulta ng malaking halaga. Isang paalala mula sa pamunuan ng Cenpelco. Si Julita Kilantang, 55 years old, San Vicente, Liloan, Cebu. Experience ko, ang sugar count ko, talagang malaking ibinawas. From 568, ngayon nag-138 na lang. Isa sa kaibang naranasan ko, yung may reaksyon ang katawan ko. Unang-una sa pababawas ko, halos araw-araw malaking ipinagbago. Papasalamat talaga ako sa Ecarma. Dahil sa Ecarma, malaki ang binawas sa sugar count. Salamat sa Ecarma. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique Toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. DWIZ. Orly in the morning. 40 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan. Manha-hot water tayo, ta ni, ay, apanaten ti lamet. Migi lamet may allergenitis tayo. Mapalasapas la ray chat o text message. Kumustaan ko pa may amigok manaya ditan ed Barangay Salaan, Mangaldan, si former Barangay Captain Sunny Hunatas Malasalasas. Rebecca Bernardino, Lita Santos, Patrick Molina. Jane Magsano tan si Arnel Ladia. O, summer la. Summer la. Siguro, bali-bali lan nagawaen natan na say kabiangan diad kabarangayan, diad siudad, iner may kaulaan yo natan, ditad munisipalidad yo, probinsya tayo. Kailangan, aray drainage system tayo natan, panaon la para kalkalen ira ratan habang summer. Nakaukolan tayo lan lukasan ira ratay drainage. Kalkalen ti ra ratan, amin la ra ramay immaawet ditan. Ta siyempre, sigurado wala lay sedimentation ed satan. Diad karakel na saratan ya erosion ya atiptipon ditan iran basura. Aratay, wala ra ingey mambabantak na sako-sakon basura, nanengneng yo, walad loob ira ratan na say drainage. O, wala met iray manggagawa na saratay proyekto da, may mangipapaletneg na saratay solar light. Et say poste to, walad loob mismo na drainage. Ay, agay la ya, ey. Aga impatoon ed drainage. No aga ingen, amay dalanay danum, diman ed dalem na drainage, diman da inkarga tay poste na satay solar. Oh, good morning ditan ed Barangay Poblacion. Ditan ed baley na Calasiao. Walay irereklamo dad sikatayo ya sakey a proyekto konon solar lights, say angikargaan da balet na samay poste to nia diman mismo ed drainage. Ay, say gagawaen na municipal government, LGU, diad panamegley nen Mayor Patrick Caramat et bibilayen la lamet, kukutkutan la lamet ira ratay ilog. Wadtan lay siltation. Dakdakel ya basura ditan ed ilog. Kanyan lilinisan to tan, ginapoan da la lamet natan ya bilayen itay Parungking River. No ontan so gagawaen yo balet diad barangay, tatabunan yo tay drainage. Ay, antoy, panon to naani no sinmabi la lamet so mamaoran? Dapat ed sarayan panaon na summer, say gagawaen la komon na DPWH, say gagawaen na saray kabiangan na engineering, mankakalkal ki la na sararatay drainage. Say DPWH, aray drainage along the highways, aray national road. Kailangan nakalkal la ra ratan. Ta sigurado wala lay siltation ditan, sedimentation. Ano naekal ira ratan et sinmabi so mamaoran, maples so agos na danum, say flow of water et tuloy-tuloy itan ya ombatik ed ilog. Pati ilog tayo natan, dapat na-dredge ira ratan no aliwan samay dredging machine, ta masyado la tay dredging machine ya anggapo met lamlamang so singa epekto to tan. Dapat amay long arm backhoe so gamiten. Ya singa ginawa na say San Miguel Corporation diad Pasig River. Ya ingganggan nen Mister Ramon Ang so pan-backhoe ed satay Pasig River. Piano maples so agos na danum. Tan dakel ni so nabilay iran marine habitat no ontan ya malinis so ilog. Natandaan ko nen saman, una-unaan itan ya proyekto ya ginawa ed luyag tayo na Pangasinan, 1980s, ed saraman a panaon. Say nang-conceptualize ed satan ya proyekto, Ilog Ko, Aroen Ko. Ilog Ko, Aroen Ko. Panaon nen datin andi lad bilay, Board Member Bobby Ferrer. Sikato tan so pakanudnunotan ed sikato ya ginawa ton programa o proyekto. Inlunsatan, atatey agagi mi ra, Ilog Ko, Aroen Ko, ditan ed barangay, so yan barangay ay Ambonao. Ya wadtan nasakopan to tay Parungking River, ta amay Parungking, dinmiking la tan. Mainget la. Panaabungan da la. Pinupulyanan met kasi na saratay barangay officials. No nanenengneng yon wala lay ipapanek dan anggano singa palito na puspuro, ay bano yo la ratan, pinabaleg yo ran pinabaleg. Ha? Unaan, temporary, temporary, permanente. Oh, amay temporary, naging permanente. Ta unaan, araramay inlulusek da, kawayan lan bengat. Anggad naani, siminto la, anggad heavy structure la, so nagmaliwan to ya wala rad kailogan la ratan ya kaabungan. Problema tayo lamet natan no panon ya paekalen ira ratan, tan pangiyalisan ed sararatan ya informal settlers ya manaayam ed saratay kailogan. Lapud araya et apaolyanan, tinolerate na sararatan ya opisyal na gobierno diad barangay, anggala ed munisipyo, ya anggala ed probinsia. Lapu lan tid politika. Sakey lan rason itan, politika. Na mairap mon napasakitan. Agda ka ibutos. Laut la no aratan ed baleg a pamilya, baleg a buleg. Di ba? Politika na minitan. So rason da raratan, atatey agagi, ed ontan la ran klasin idadakel na saratay informal settlers. Ya wala met so sarili dan abung iraratan. Et onla rad tan labat ya mangipasen na saray abung da, pannigosioan da, tan panayaman na sararatay pamilya da. Pero los binos, dakdakel tan. Pero ompawil tayo ed samay programan Ilog Ko, Aroen Ko. O, amay kuanko, unaan tan ya nankin ed satan so abitlan na river clean up, si dati ya board member Bobby Ferrer. No agak nalilingo, panaon siguro nen Apo Gobernador Kulit iman. Ditan mismo ed Parungking, ginawa tan say kapitan ed sararaman a panaon, si Kapitana Conchita Paraino. Ditan inlunsatan ya programan Ilog Ko, Aroen Ko. Tan atan et binilay lamet itan nen panaon nen datin Gobernador Amado Espino. Sananey met, Ilog Ko, Bilayen Ko. Aroen Ko. Aman. Inmuna ya programa ed saraman a panaon et Ilog Ko, Aroen Ko. Amaman so proyekto ya inlunsa. Conceptualized by, inkanunotan itan nen dati ya bokal, board member Roberto Navarro Ferrer. Inyingking ko la, in-specify ko la ta Roberto N. Ferrer. Sikato ya so nankanunotan ed satan. Panaon nen datin Gobernador Espino, ginawa to met itan. Ilog Ko, Bilayen, tan Aroen Ko. Kanyan amayamay ya illegal fish pen. Amayamay ya illegal fish pen, atateng agagi mi ra, ed saray kailogan tayo, other river tributaries, wadtan iraratan ya illegal fish pen. No natandaan yo, ineekal iraratan. Ha? Di ba? Napno na fish pen imay Nagilayan River, nabantagan mo tan, inekal iraratan. Angga diad Lingayen Gulf, ineekal iraratan. Diad siudad na Dagupan, si former Mayor Benji Saplanlip. So, nanbabaklas met na sararatan ya fish pen. Atan ya programa, say gegem tan tutan ya programa, linisen, rehabilitation, ipawil so ganggana na saray ilog ed Pangasinan, pati met la iraratay pantogon ed sararatay delap, pan-asikaso ed sararatay delap, ed panamegley na pandraga, pankutkot ed sararatay baradon ilog. And by the way, antis manaya tan ya ginawa, wala ni imay Lingayen Gulf Management. Lingayen Gulf Coastal Management. Panaon met nen dating gobernador, Agbayani man eh, no agak nalilingo. No agak nalilingo, duga ak. Panaon, say provincial director ed saman ya panaon, si Colonel Governor Amado Tutaan Espino Jr. Sikato tan so provincial director ed saraman a panaon. Inggapo tan so Lingayen Gulf Coastal Management Commission ya binuo nen datin na Presidente Fidel Valdez Ramos. Kanyan aramay basuraan diman dati ed kawalaay kinnatan. Amay Narciso Ramos Center, Sports Center, basuraan man nen saman. Walay ilog ditan, walay lagoon ditan. Ya napnapno na basura. Naimatunan tayo tan ed saraman a panaon. Beat reporter ti ni. Anengneng ko no panon ya nilinisan itan. Say angidaulo ed saman, si Apo Provincial Director, then Colonel Amado Espino Jr. Nen nangobernador la, aya so programan ginawa to. Ilog ko, bilayen tan aroen ko. Pero amay babagak, inmuna tan ya konsepto nen datin board member Bobby Ferrer, panaon met nen Apo Gobernador Colet? Or niyari, Colet ni ed saman. Ginawa tan so ilog ko, aroen ko. Ya anggad natan, itutuloy itan nen Mayor Patrick Caramat ed suporta na provincial government. Ginapoan da la lamet ya linisan itan so Parungking River. Aya talagan marakep ya ya programa, isang makabuluhang programa na pangangalaga sa ating kapaligiran na buhayin, buhayin itong ating mga ilog. Ang layunin diyan is linisin, rehabilitasyon, ibalik ang ganda ng mga ilog ng Pangasinan, pati na rin ang pagtugon ng baha sa pamamagitan ng pagdraga o paghukay sa mga baradong ilog. Ya gagawaen da natan ed sarayan kaplesan. Amay kuan ko lanti, kaiba ditan so pambaklas mo na saratay illegal ya fish pens tan fish cages ya sikato ya so manasamper nakakahadlang o humaharang sa daloy ng tubig. Antoy implikasyon to tan ed livelihood? Lapud epekto na sararatan ya malawakan ya panlinis, balaknaban ya panlinis ed saratay kailogan, aray sumisigay, siyempre, mabilabilay irad tan, dakel so onla saran marine kindi tan, habitat, ondakel so sira. Magmaliw iraratan ya fish sanctuary no malilinis iraratay ilog, walay naalmo na pakalmoan la lamet na saray sumisigay. O, sakey met itan ya proyektong pangkabuhayan. Di ba? Wala tan. Natan, ayosen tayo tan. Aliwan samay puputot-putoten iraratay pakar. Antayo may pakar, aramay mangroves. Et number one itan ya makatulong ed sararatay erosion. No wala raratan a mangrove ed saratay kailogan tayo, naprotektaan so ilog, atatey agagi mi ra, tan sakey met itan ya proteksyon tayo naani no onsasabi so malaknaban a delap or onsabi iraratay bagyo. Kanyan atan so pakatulong na sararatan ya abitlaran mangroves. Orly in the Morning. Nengneng yo. Ditan ed Bonuan Boquig. Akala na National Award ed saratay panamegley na pantanem na say mangrove ya atan met et aratay pantanem na bakawan, aratay mangroves, pakar. Et idea met itan nen Madam Maria Linda Bintinilla. Pero nanengneng yo natan, nakar to la ra man a sagpot, ha, ya amin ya illegal iran fish pen. Nanengneng yo natan so kailogan tayo, napno na sararatay fish pen. Siopay makinggawad sararatan a fish pen? Public official. Atatey agagi mi ra, ha? Public officials. So makinggawa ed sararatan ya fish pen. So, paano mon nagalaw natan? Paano mon napaekal iraratan? Ay, laki labat lad tan ay. Nabantag yo la, laki labat lad tan ed De Venecia Highway. Sankanengneng yo. So ilog. Calmay River, Pantal River, onla kad tan ed Pugaro, onla kad tan ed Salapingaw. Oh, good morning ed kinen si, anto lay manchat-chat ed sikatayo, Mrs. De Guzman, Aria De Guzman. Oh, aray pamilya De Guzman ditan. Lautla kinen Boss Palang De Guzman na anos labat ed Barangay Salapingaw. Kapitan Delpin De Guzman, good morning. O, nengneng yo raratay fish pen ditan ed barangay yo. Halos anggapo lay nadalan na motor boat. Ed karakel na sararatan a fish pen, bantagan yo may ilog. Andekedeket la. Ha, onla kad tan, ompaway ka anggaman ed Dupo. Agay la, asamek. Ha, so fish pen, anggapo la halos so dalanan na danum. Kanyan ag yo pankelawan no akin mabetbet so tangok. Mabetbet so fish kill, tangok ditan ed Barangay Salapingaw, Pugaro. Ta anggapo lay oxygen, ha, dissolve la so oxygen. Kanyan, antoy agawa? Onletaw iraratay bangus, ontangok. Samboten dan harvest-en ya ilakon bagsak presyo dia ed Magsaysay Fish Market area. Aratan may gataw. Piano ag kayo nabiktima ed satan, Nengneng yo tan, atay bangus ya tinmangok, alelemek itan. Nengneng yo, posisyawan ira ratan so itsura da. O, nengneng yo pa so epekto to ya. No nengnengen tayo ed sararatan ya programa komun, ta kaiba la tan ed sararatay aktibidad pambaklas na sararatay illegal ya fish pen tan fish cages, ya sikato ya so makabara na daloy o agos na danum, lakid tan ed Tanap River. Agaylay karakel na sararatan a fish pen, gawa pankayarian na barangay officials, city officials, ditan ed Pugaro, ditan ed Salapingaw, ditan ed Lumboy, Karael, iner nin pasen, basta walay ilog, walan walay fish pen. Nengneng yo may kolaay river cruise nen saman. Di ba? Inekal ira ratan a fish pen, ta piano balibali ya dalanan na satay river cruise ya mantangguyor komun na saray turista ya onla diad siudad tayon Dagupan. Antoy agawa natan? Fish pen, karakel na saratay fish pen. Ag la ondalan iman so river cruise ditan, may motorboat. Siguro, 2 years ago or 3 years ago, nen nambalikbayan may kapinsan ko ya nanlapu ed Germany, si Nancy Haberkorn. Anak, awit to may apo to tan samay anak to, ya anggad asawa to, si Daniel Haberkorn. German ira ratan. Nanarkila kami na motorboat. Ya, aya, inarkila mi ed kinen Chito de Vera. Niliber mi tan so ilog, manlapu ditan ed satay Dawel River. Pinmaway kami anggaman ed Mangin, diritsutan ya paloob la ed Parungking. Atati, agagi mi ra, dinadalan mi ra ratan. Bulusan, Bayawas River. Niliber-liber mi. Ay, agi, ataptapew lay ilog. Andeket-deket lay ilog. Amayamay ya klase na debris ya nanengneng mo ditan. Lautlad saramay tanaman ya napapaulyanan met la ya onsasalipapak lad tan ed kailogan, particularly ditan ed Mangin, Salisay, kuanto, dakel ag da nanaasikason linisan la ramay kailogan ditan. Tan wala la ra so kaabungan ed pandel na ilog, gilig na ilog, ya diritso met la so ontan lan tayo la, palikuran ditan. Araya komun dapat so asikasoen, bantayan. Sayang eh. Sayang man ya programa, say gegentan to tan ya programa, Ilog Ko, Aroen Ko, Bilayen Ko. Say gabay ton ibaga tan et aking ilog, aking buhayin at mahalin. Makabuluhang programa na pangangalaga ng kapaligiran. O, nasaan na yung programa na yan? Anggapo la, ag da met la gagalawen. O, natan, ha? Maong ta inggapo la lamet. Ha, inggapo la lamet nen Mayor Patrick Caramat ditan ed baley na Calasiao so pan-rehabilitate na satan ya Parungking River. Last year, nen apituyawan tayo si Mayor Patrick, inawit to kami ya managpalapag diman ed samay beneg na Casa Real. Ado, sana ni may Casa Real. Casa Real, linggay man. Wala may sakey ya kinditan. Tulingaran to tan kinditan. Casa kanto eh. Tulaman. Basta diman, impanengneng to may ilog. May ilog ya datin alarem. nadakat mo la, siguro sakey pulgada la so danum. Sarag mo lan akaren. Ya dati-dati, langoyen mo ya onla kad basil. Ya, puay kad Ambonaw itan eh. Oh. Ti agawa. San Miguel, diad San Miguel, Barangay San Miguel, ompaway tan ed Ambonaw. Impanengneng to may ilog, talagan atatapew la, atateng, agagi mi ra. Dakdakel ya look, amay streams. Ya, nen saman, nen ogaw kami ni, during our younger days, say amesan mi, ditan mismo ed dawel o kalima. Ditan ed kalima, wala ra may parte ditan ya alarem, diman ed Kapes, Anyas, Basikaw. Toniraraman ya area ditan. Ontabuy kami ed samay pakar, mangrove. Alarem so ilog. Natan, onla ka ditan, anggapo lay nanengneng mon ilog. Anggapo la, atabunan la, atateng, agagi mi ra. Kanyan magangganon nadelap so Barangay Pantal. Lapu lantid amay tatabuyan na danum, anggapo la. In the same manner ditan ed Barangay Malewed, ta wala ra may area ya nakar mi ditan nen saman, ya maawang met ya ilog. Natan, anggapo la, dakdakel lay kaabungan ditan. Wala la ray tinmutubon nipa. Diman, wala lay nipa, tabunan da met laman, baga ra lan accretion. Nengneng yo ti agawa ditan ay, ed kaleksan mod Taytay. Ditan ed beneg na Nazaret. O, anto agawa to man. Amay kuan la ay pama. Mamaawang ira ratan a ilog nen saman, baliw-baliwen mi ira ratan. No manaames kami ed ilog, ontabuy kami ditan ed Quintos Bridge, ontabuy kami ditan ed Magsaysay Bridge, ompaway kami ditan PLDT. Natan, anggapo la. Kasi bali-bali saraman a panaon, ano, ompapasiar kad gilig-gilig na ilog, wala ra may latay sardinas ya ibabantak dad ilog. Antis kamin onurong ed eskwelaan, samar kami ditan. Alam may lata na sardinas, walay karga ton sira. No aliwan kising-kising, alama, odino anton klasin sira. Walay karga to man. Natan anggapo la. Manala kay talaba, munil-munil ya talaba. Kampis ditan ed Pantal River. Legepen mo tan. Natan anggapo la. Antoy kalegep mo ditan, kalangoy mo, antoy naliknam, antoy nasingob mo, krudo. Ta araraya gasoline stations sa baleyan, konektado may drainage da ed ilog. No man-oras ira na sararatay kin irad change oil ira, or man-oras ira ka, ombatik ya amin ed drainage, say drainage balet konektado ed ilog. Kanyan nanengneng moy ilog natan, angob krudo lan amin. Amin ya araramay naalam ditan, ay pinabangan mo komon ed ilog, agmo lan lamang la naakan ta angob krudo ra ratan. Nen saman, wala ray mankin ditan, mambatok, amay onlegep. Mantarget ira, ankakabaleg iran sira so nanaala ditan. Natan anggapo la. Inatey so abitlan ilog. Et komon, no magnayon ya, no magnayon ya, no talagan consistent ya gagawaen dan onya ya proyekto, ya aliwa labat ya para ed satay, tawagen tayo, para ag tayo nadelap. Nabilay ni, nabilay ni raratay sira-sira ditan, sarag ti ni ya pangalaan na pambilay o taganoy laman. So, mayamay la ya programa, Lingayen Gulf Coastal Management. Kaiba la ratan so Ilog Ko, Aroen Ko, Ilog Ko, Bilayen Ko, tan Aroen Ko. Insan natan, Ama la lamet ya gagawaen natan. Ya binilay la lamet. Inggapo ditan ed baley na Calasiao so rehabilitation na satay Parungking River. Oy la komon, ay, na-maintain itan nen Mayor Patrick Caramat. Ya wadtan, ya talagan bilayen iraratan ya ilog, ta sakey itay baley na Calasiao so nadedelap. Dedelapen, akin, atapew kasi ilog, kanyan say danum onlipwa, onla ed kaabungan, onlad karsada. Natan, no nakutkutan itan, nalinisan itan, wala lay batikay danum. Komon, araya so kakaabay na satay munisipalidad na Calasiao, Santa Barbara, Dagupan. Igapoan ti met la dia komon ed siudad tayon Dagupan. Ditan ed atay Banawang River ya ondalan tan ed Malewed, ondalan tan ed Pugo. Wala may ilog ditan, eh. Pugo ya ompaway ed Bacayao. Di ba? Dalanan to tan, eh. Manlapu ka man ed Banawang Calasiao. Ompaway tan ya ilog dia ed siudad tayon Dagupan. No nakutkutan itan, amay diad maibabagak lanti ya ilog nen saman ditan ya maawang et mainget met la, lapu lanti dakdakel lay kaabungan ya wadtan. Ompaway tan ed Pugo Grande. From Pugo Grande, ompaway tan ya anggaman ed satay Rizal Extension. Rizal Extension, siyempre, Karanglaan, Mayumbo, pawayan to met itan. No araya komon ya kailogan tayo et kutkutan ed panamegley na satay long arm backhoe. Ta walay ontotombok ya barge ya panginan mo ed sararatay dalin. Ed sarayan panaon, ha? Sarayan panaon. Ta intagey day karsada. Siyempre, saray kaabungan, aleksab, gabay da met bilang nga patageyan itan, pangalaan day pantager da, araya la so pankanawnawa. Araramay spoils ya naala ditan ed ilog, aramay pandragaan, may pankutkutan. Ano, anggapoy pangibantakan bilbilang ed sararatan, iter la ed saray residentes ed saratan a area ya gabay da met ya patageyen so kaabungan da. Atan la so iter yo lan tabon. Pakatulong yo la ratan ta initdan yo met ira na perhuisyo ed sararatan ya intatagey iran klasin proyekto, aratay road elevation. Nengneng yo tay kalsada ed Pugo ya ompaway diman ed Lasip. Di ba? Nalner so kaabungan ditan. Natan, no kutkutan yo tay ilog ditan, araraman so antokaman lan debris, antokaman lan spoils ya naala yo ditan. Ipakerew yo lad totoo. Ta itabon da met ed sararatay kaabungan da, ya no gabay dan ipatagey iraratan. Ta mamabli met la so ontan lan sand and gravel. Araya so aggregates materials, mamabli, in-jack up da tan so presyo to. Ya halos ag ti met nayarian. Kanyan idayew tayo natan so liderato nen Mayor Patrick Caramat, lapud pambilay to la lamet ed satan ya Parungking River. Aliwa labat ya satay Parungking River, wala ni Maros. Atan ya Maros, ompaway ed Banawang. Banawang ya ondiritso dia ed Dagupan. Say Dagupan met komon, ta wala ra may equipment to, kanto ra may sinasaliw ton equipment to, eh. Agko la nanenengneng, si pakakanengnengan ko, kuan tan, oh, equipment na Dagupan man, may walay beneg diman ed akin, River Grove. O baka kayaryan met na private contractor iraraman. O, ama la. Kuan da raraman ya long arm backhoe, araman, makanakana ra tan. Usar yo ditan ed Pantal. Quintos Bridge, walapud tan ed Magsaysay Bridge to Quintos Bridge. Kutan yo ra ratan. Piano nalarem so ilog. Tatay draga, useless met ita. Baybayag la tay draga ditan ya panggagastusan tayo milyon. Siopa met kasi minanabang ed sararamay ipapaway na draga ditan ay ed Barangay Pantal. Dakel la man ya bulyong. Et ag met ni balet, gapo ni epekto to balet ed sayay Pantal River. Watan, ha, iter tayo so malaknaban a komendasyon ed kinen Mayor Patrick Caramat na Calasiao, tan diad suporta na say provincial government ed sararatay equipment. Komon et atan tumbuken na siudad tayon Dagupan, baley na Santa Barbara. Ta aliwan ditan labat ed Calasiao. Kailangan wala met so talagan tabuyan to met itan. Dapat actually, igapod tagey, manlapud tagey, paleksab itan. Sana magnayon tan ya gawaen ya programa. Ya itdan da na talagan pundoan da tan, tan itdan da na malaknaban a atensyon. Ilog ko, aroen ko, ilog ko, bilayen ko, tan aroen ko, in rehabilitation na Parongking River. Siyempre, no wadtan iray mantatrabaho, mabanal so laman. No mabanal so laman, et onkapoy so laman, madali kang mapagod. Tumataas ang iyong blood pressure, tumataas ang iyong blood sugar. Kailangan mo na ng Pau de Arco capsule para lumakas ang inyong immune system. At kung masakit ang iyong mga katawan, body pain, rayuma, arthritis, pangangalay, lahat na ng sakit ng katawan, ito ay maiibsan kung ikaw ay magpahid ng Pau Liniment. Mararamdaman mo ang epekto. Nanunuot hanggang sa kalamnan dahil sa taglay nitong Sikapmo Extract. Kaya walang aw sa Pau! Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pau Liniment. Mabisa ang Pau Liniment, may Sikapmo Extract ingredient. Mabisa ang Pau Liniment, mag-Pau Liniment. Pau, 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 Pau. Walang aw sa Pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot, mga idol. Kulang ba minsan ang confidence pag tinitingnan ang skin sa pictures? Naku, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Extra magic, wag mag-panic. Dahil may Hulog Uneasy, strong and mas pinagaan. Promising fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magandang buhay! Laro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. At malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Visit www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Responsible gaming at pagcor.ph. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Laro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. At malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Visit www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Responsible gaming at pagcor.ph. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Bingo sa saya plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. Charm Fab Gold, bangong maka-bloom sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bangong maka-bloom sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Bangong maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ako po si Lilibet Caballero Loro, taga Lagtang, Talisay City, Cebu. Noong 2015, meron akong diabetic. Fourth stage daw ng diabetic, kailangan mag-dialysis. Yung lifestyle ko, hindi ako makatulog kasi meron akong hinahabol na trabaho eh. Kasi mayroon akong 10 barangays na dinadala. Kasi bookkeeper ako. Doon lang, hindi ako makatulog. Sigeng overtime. Palaging naka-overtime. Nung naka-open ako sa radio, nakabalita ako na mayroong Ecarma daw maka, ano, destroy diabetic. Di, sachet ng tea, ininom ko. Yung una, yung sugar ko is 168. Tapos, second, 145 na lang. Nababa din talaga. Dalawang linggo pa. Kasi dalawang beses ako mag-dialysis eh, Monday at saka Huwebes. Tapos, makahinga ako ng sakto. Tapos, yung katulog ko talaga okay din. Nga, hindi ako makalakad ng, ano, matulin. Dito lang ako sa bahay. Yung barangay ko, puntahan ko ng kaisa ng dalawang beses, isang semana. Nung naka-take ako ng Ecarma, makalakad akong matulin. Tapos hindi na ako, ano, mahilo sa, ano, pagsakay, pag-commute ng jeepney. Okay na. Nung una, hindi ako, inalayan ako ng husband ko. Okay lang Ecarma tea. Kasi makabawas naman tayo sa ating mga kinain eh. After taking dialysis, ano, magkuan ng dugo sa, kuan, sa sugar. Nababa yun talaga. Salamat po sa Ecarma kasi kung wala pang Ecarma, wala akong mai-take eh. Palagi akong dialysis. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Ako ay si Maria Lunag ng Cordon, Isabela, 16 years old. Yung asawa ko may diabetes, cholesterol, may high blood. Narinig ko sa radyo, mabisa daw yung Pao capsule. Bumili ako, pinainom ko sa asawa ko. Gumaling siya at lumakas. Kayo, mga kabarangay ko, gumamit na kayo ng Pao capsule. Kalusugan mo garantisado. Kaya, kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Para sa ating kaligtasan, iwasan ang faulty electrical wirings na karaniwang sanhi ng sunog. Kung may naputol na kawad ng kuryente, ay agad ipagbigay alam sa CENPELCO. I-unplug ang inyong mga appliances kung hindi ito ginagamit. Isang paalala mula sa pamunuan ng CENPELCO. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. DWIZ. Orly in the Morning. Nangipatuloy na programa tayo, Orly in the Morning. Kaibay ni siansia sa amigo yo, your one and Orly. Amay-amay la ray atabunan so kangaranan da. Si Jolins Antipolo, si amigo Gary Dalisay, si Agustin Perez, okay, si Master Sarlo Gonzales, Mario Ico, Raquel Pascua, si Madam Raquel Manaya. Good morning, Madam. Si Mario Pascua, si Marlon Rosal, Juliet Ballesteros, si Jolie Ann, tan si Jomer, manderengel kono ditan ed Malabago, Calasiao, si Madam Dena Pereira. O, kailangan met siguro na-dredge la tay ilog yod tan ed Bacayao Sur. Piano ag kayo kaskasian no kada uran et sikayo so manonaan ya nadedelap. Marlene Almasan na Villamil, yung rehidor ta Intramuros, Dagupan City. Nelda Peralta, si Flora Mendoza, Flor Calpo. Happy, happy birthday raw kay Rolly Mendoza diyan sa Baguio City. Sophia Matias, ditan ed United Kingdom. And happy, happy birthday ed kinen Ima Alipio ditan ed Basing, Binmaley. Jomar Landingin, Jan Kalimlim, Isabel Quizon, si Joven Kimsona, si Leo Rosario, si Brian Tal Placido, Ronnie Sebastian, Ray Martin Espinosa, Rhoda Bernardo. Nan-birthday ka met amo, belated. Si Marilu Terceño tan si Madam Melinda Siapno. Ditan met ed area nen Madam Melinda Siapno, derelapen. Ditan ed Lasip Grande. Si June Agas, Niknok Tolentino, Melba Cloris Serna, Ariel Bandong, Benjamin Gahito, Maxi Solis. Dapat na-dredge met la tay ilog yo ditan ed Mangin. Atan ditan ed Salisay, Kagawad Bona Mendoza. Si Jimuel Velasco, Lolita Velasco, Braulio Gregorio Jr., Ma'am Jinky Alagadan, si amigo Jing Javier. Antoy nagagawa balet ditan ed kinay, ditan ed Limahong Channel, eh? Dredging man o black sand mining, Jing? Roger Bronyoza. Sabi niya, ang problema, yung tubig sa Calasiao, diretso na naman sa Dagupan. Kaya nga sinasabi ko, sabay yan eh. Ha, magdredge ang Calasiao, magdredge din ang Dagupan. At kung talagang gusto nila na maganda't malinis ang ating kailugan, alisin yung mga fish pen na yan. Kailangan kasi dapat, hindi naman sinasabing totally ban o pagbawalan, hindi. Regulation, not prohibition. Regulation. Aliwan samay amay-amay la, nagsi-nagsi lad tan, anggapo lay dalanay danum. Anggano tepetan yo si Ken. Max Headroom, ta maakar itan. Nanaakar to ra ratan so Barangay Pugaro, Carael, Salapingaw. Si Aldo Gomez. Ditan labat la banda to ay, di amay-amay a fish pen. Ditan ed Bonuan. Okay, si Sherwin Lemos ditan ed London, say kuanto, "Greetings to Malcon Conlan, who is vacationing in San Carlos City, Pangasinan, from England, UK. Malcolm is a certified DDS supporter," kuanto met. Aha. Si Jonas Cruz. Ditan, Councilor Jonas Cruz ditan ed baley na Mangatarem. Oh, Councilor Jonas, no mangisisipan kay pangakom, gawaen mo. Ta piano agda ka igunot. Aratay papangakom ya litson. Andi bali la siak, ta anggano dinakdakan labat, okay la tan, ha, Jonas, ha? Wala may anakan ditan, aramay anakan, aramay silet. Araman so marakep. Kaya si Councilor Jonas ditan ed Mangatarem, manninegosyoy litson ditan. JJ Gamboa. Marites Silang ditan ed Canada. Si Rose Doria tan si Nanay Annette. 90 plus la ya si Nanay Annette, pero anderengel nid sayan programa tayo. Akatutok so layag tod radyo. Christina Ocampo. O, ditan ed area yo, ya lanang met ya dedelapen. Ditan ed Kanawalan met, bawat segundo may Armando. Si amigo Napoleon ko, kada labi, high tide, nadedelap a lanang ditan ed area da, manakis la si Benji tan. Santiago de la Cruz, sana yan din ang priority ni Mayor. Isantabi muna yung plano na tirahan ng mga senior. Ang iwas basa muna ang unahin. Kuanen Santiago de la Cruz. Nagmamakaawa na kay Mayor na unahin nyo ang programa kontra sa baha. Huwag yung kung ano-anong pinapatayo ninyo dyan na hindi pa nga natatapos ang ating City Hall. Glory Sanchez Maramba, si amigo Noel Lomboy. Mailiw ka la ula, amigo Noel, ah. Pat Molina Ong, Estrella Kides, oh, naimbag nga agsapa kadakayo amin dita, Kalmay Ilocano, ni Doña Estrella Navarro Kides. Kanayon met nga malaylayos dayta lugar yo. Nagado met nga fish pen dita. Bagi nan sa amin, abo, ni Manang Esther, dagita fish pen dita nia. Cecilia Morante, Renato Jovellanos, Marlene Jimeno, Wilma Cabico, tan si amigo Rene Velasquez. No mampapiger kayo tan na saramay bagyo, sapatos yo, payong yo, naremedyoan tan amin tan, magmaliw nin balo, say kuanto, inatey labat so anggapo lay remedyo to, kuan. Rosalina Aquino tan si Romy Zabala. Nen saman, kuanen na amigon Lawrence, si father ko so kaiba nen BSL ya mambabaklas na satay fish pen, kuanto, sikatoy team leader, si Major Maximo Palma. Oh, you see? Naimato nangkutan amay baklasen iramay fish pen, ta kaibak ed motorboat nen saman. Say tinabas to ya amay net. Ya wala ni ray bangus diman, ya talagan ready to harvest la. O, amamay fish pen nen de Los Angeles. Good morning ed kinen Engineer Oji Cornel Bentinilla. Hey, shout out ed saramay MDCCI Cycling Club, si Engineer Boy Dion, ya mataraki nin sinsia, ya atan et kasumpal to ya mambike. No antoy kaarawi na samay bike to, say oxygen to, sigarilyo. Good morning, Engineer Dion. Long time no see, ah. Si Mama Juaning, Johnny Come Lately. Si Mister Espino, maniramay grupo nen Carlito Bandong na MDCCI. Siyempre, ditan met ed R1MC tan Manaoag, respectively, si former Vice Mayor and Board Member Ramon Bautista, ya anggapoy saew ya manderengel na sayan programa tayo. No wala ray problema yod tan ed R1MC, la kayo labat, pasyar yo, pegdat yo si Don Ramon Bautista. Architect Jun Gutierrez, ditan ed Calasiao. Si John Ray Bautista, ya ontutulong lawas met ditan ed R1MC, lautla ed saratay pangiter na saray tambal ya usaren tayo ed sayan programan Botika sa Radyo. Happy, happy birthday manaya, ha? Happy, happy birthday ed kinen Mayor Rami Paraino ditan ed siudad na Urdaneta. Long live, Mayor. May you have more birthdays to come and more blessings to share. Say kuanen Mildred Jovellanos, ibaga yo ya tabunan da lan amin ya ilog tan paalageyan da lay mall. Sikan talaga, Mildred. Sutil ka met, awa. Tabunan da lay ilog ta paalageyan da lay mall. Ay, nako. Anggapo la, awa. Tabunan mo lan amin a katanggalan, pian nadelap ti lan amin. Antayo, no malaknaban la ra ratay ontan ira ya korupsyon, malaknaban lay kasalanan, wadtan lay God will intervene. O, nanunotan yo, nen panaon di Noah, panaon nen Noah, atatey agagi mi ra, malaknaban so kasalanan. Initdan to ra na 120 years to repent. Pero ag da intaltalek. Kanyan say kuanto, "Dusaen ko ran totoo," kuanto, dinelap to so mundo. Say apili labat ya agara, siyempre, si Noah ta balbaleg so pananisia tod Dios ya Katawan. Say faith to tan, atatey agagi mi ra, et ag mo natenyeg so ontan lan pananisia to. Kanyan sikato so nisalba tan say pamilya tod saman. Orly in the Morning. Natan la lamet, singa nalilikna ti la lamet so panaon na Noah ta mabetbet so delap, di ba? Si Noel Mejia, kuanto, say Lingayen Gulf Coastal Management Commission, say chairman si retired General Valerio Perez. Yes. Pero say maslak met ya nantrabaho la lamang ed saman si datin Colonel and Governor Amado Espino Jr. Si Joey Gaho, Madam Lani Bautista ditan ed baley na Malasiqui. Good morning! Aray Tropa 35, good morning ed sikayon amin. Merna Cristobal tan si Merly Nicolas. Si Jeric Oviedo. O, kumustay fish-pen ditan, Jeric? Ditan ed Barangay Carael. Say Barangay Carael, singa ra kabuti so akaparking ed gilig na karsada, useless so karsada ya pinaawang da, kuanen Jeric Oviedo. Katulan tin anggawa ray karsada, ta piano walay parking na saray luganan, di ba? Ontan to met ditan ed Malewed, walay parking tan napanlakoan. Oh, manggawa kay karsada, ta piano napantindaanan, aliwan dalanan. Ta say tindaan, agmo nadalanan. Say kalsada, napantindaanan. Kanyan manggawa ki la manggaway kalsada, piano walay tindaan, tan walay parkingan, agaylay. 43 minutos kasumpalan na alas 6 ed alas 7 ed kabuasan. Diad kaaruman ni ran balita da negosyo, sinuportaan ng Filinvest Land ang paglago ng Dagupan bilang sentro ng Hilagang Luzon. Pinapakita ang pangmatagalang pagtitiwala sa lungsod. Kilala sa lokal at pambansang antas dahil sa industriya ng bangus at masiglang kalakalan, ang Dagupan City ay umusbong bilang isa sa mga sentrong pang-ekonomiya ng Hilagang Luzon. At ayon sa Filinvest Land Incorporated, ang paglago na ito ang dahilan kung bakit sila namuhunan sa lungsod na may pangmatagalang pananaw. Ang Dagupan, na may populasyong humigit kumulang 174,302 ayon sa sensus noong 2020, ay bumubuo ng mahigit 5.5% ng kabuuang populasyon ng Pangasinan at isa sa mga lungsod na may pinakamataas na densidad ng populasyon sa region. Ang lawak nitong tinatayang 4,447 na ektarya ay ginagawa itong isang kompaktong lungsod, ngunit puno ng araw-araw na aktibidad pang-ekonomiya. Matagal nang tinuturing ang lungsod bilang pusong pang-ekonomiya ng Pangasinan na nagsisilbing sentro ng pananalapi, komersyo, edukasyon at serbisyong pangkalusugan na dinadayo ng mga residente mula sa karatig bayan. Araw-araw, ang estratehikong lokasyon nito sa mga pangunahing lansangan ay nag-uugnay din dito sa iba pang mahalagang probinsya sa Hilagang Luzon. Hindi lamang namin nakikitang lumalago ang Dagupan, kundi patuloy itong umuunlad bilang isang sentrong pangrehiyon. Ito ang pahayag ni Tristan Lasmarias, Pangulo at CEO ng Filinvest Land. Ito ay isang lungsod na may tunay na momentum, hindi lamang sa mga numero, kundi sa kahulugan ng mga numerong iyon sa kabuhayan ng mga tao. ang desisyon ng PLNBS Land na magtatag ng presensya sa Dagupan ay higit pa sa simpleng pagpapalawak. Ito ay nagpapakitang tiwala sa direksyon ng lungsod sa mga komunidad na nagbibigay buhay dito. Ang mga proyekto ng kumpanya ay bahagi ng mas malawak nitong estratehiya na mamuhunan sa mga lungsod ng pinatatatag ng mga pundasyong mahalaga sa mga pamilya tulad ng akses sa trabaho, paaralan, serbisyong pangkalusugan at ibang pang-araw-araw na pangangailangan. Ayon sa mga lokal na tagamasid, kabilang ang mga dahilan ng pag-akit ng Dagupan, ang katatagan ng pagkakaiba ng ekonomiya nito. Bagamat kilala bilang World's Bangus Capital dahil sa bangus na inaalagaan sa palisdaan, ang lungsod ay tahanan din ng maraming bangko, establisimento ng kalakalan at mga institusyong sumusuporta sa mga negosyo at edukasyon sa buong rehiyon. Bilang isang kumpanyang nakalista sa Philippine Stock Exchange, ang PLNBS Land Incorporated ay sumusunod sa regular na pag-uulat ng mga kinakailangan sa pagbubunyag ng impormasyon. Isang antas ng transparency na nagpapatibay sa reputasyon nito sa mga stakeholder. Sa mahigit na 50 taon sa larangan ng pagpapaunlad at pag-ari-arian sa Pilipinas, nakabuo ng kumpanya ang iba't-ibang proyekto na mahigit 55 na lungsod at bayan sa buong bansa at nakapaghatid ng mga proyekto na nakaabot sa daang-daang libong pamilyang Pilipino. Wala tilay 10 minutos antis ya man-alas 8 ed kabwasan, wadyan ipakabat malalapud saray manangantabay. DWIZ. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. That time check was brought to you by Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatey so 99.9% ya bacteria and virus tested. Bilib iray eksperto ed Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Magandang araw po sa ating lahat, sa ating mga bisita. Inaanyayahan ko po kayo sa aming lungsod ng Alaminos para po mabisita at ma-experience ang ating mas pinagandang Hundred Islands. Marami na pong pagbabago sa ating mga isla at sana makita namin kayo dito sa aming lungsod para po makapag-swimming, makapag-enjoy kasama ang inyong barkada at ang inyong pamilya. Tara na dito sa Alaminos City para sa ating Hundred Islands. Ang patuloy na pagpapaganda sa Hundred Islands National Park at lungsod ng Alaminos ay pinangungunahan ni Mayor Art Brian Celeste. Ako po si Veneranda Escabas, 64 na taong gulang. Nakatira ako sa San Vicente, Liloan, Cebu. Dati ang akong sugar ay 300 plus. Ngayon, after 2 weeks, bumaba ng 218. Oh, sugar. Napasalamat po ako sa produkto sa Ecarma. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Siak ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderyak. Mariknak agpipikel ti im-imak iso nga nangngeg ak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco, pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon tan awan ti epekto na. Datoy Pau DR ko, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau D'Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. It's your magic, wag mag-panic, dahil may Hulog Uneasy, strong and mas pinagaan. Promising fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay, magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan dang buhay! Nanlapo ed number one Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Smart. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ontan no say dishwashing paste et Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing so sebo tan bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis so kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Walang sapaw. Ginhawa ay umapaw. Yeah. Magpahid na tayo ng Pau Liniment, Pau Liniment, Pau Liniment. Dahil walang sapaw, walang sapaw. Hey! Pau Liniment, Pau Liniment, Pau Liniment. Sa bawat pahid ng Pau. Oh, wow. Ika'y mapapaw. Sa Pau, mapapawaw. Sa Pau, dahil walang aw. Sa Pau. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. DWIC. Orly in the morning. Limaran minutos labat lay nakekera antis ya mankapot yan na programa tayo. Good morning ed kinen Melvin Peral, Melvin, magano, Melvin Pilinta, watching from Tablas, Romblon Province. Wow, layo niyan, ah. Si Bern Kurap. Sa tagal kong nagbabike, Ka-Orly, wala akong nakitang nanita sa mga nakaparking mula dyan sa San Carlos, Binmaley. May car wash, motor shop, vulcanizing at talipapa. Antayin pa nila sigurong may madisgrasya. Alam mo na, kung pinagkakakitaan din yan eh. May pakinabang eh, ba't mo pa naman na, kwan? Di ba? Ganun lang naman style nila dyan eh. Benjamin Tan, si amigong Benji, ha? Tan salamat ed sararatay iiter mo ran panangaro dia ed istasyon. Fernando Espinosa. Pero ag ka la onaakis, Benji, no nadedelap kayo. Kaparam la si amigon Napoleon Co. Ya anggapo lay problema ton nagasatay pakakadelap yod tan ed Rizal Extension. Talaranan yo la so programa na Karambola. Happy, happy birthday ed kinen Marlene Jimeno. Say greetings manlalapud kinen Remedios Mendoza. Itilak mi la so baleg min pisasalamat ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel. Salamat ed saratay prayers yo. Dios ti agngina, Apo, tandaan say amigo yo, your one and Orly in the morning. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Orly in the morning. Nagbabalita, naglilingkod sa lahat ng Pilipino. Aliw.